apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Cemilan yang cantik jelite. Teman-teman, ini adek engkong sama cucunya lagi ribut banget nih ngasih makan ikan. Katanya ikannya pada teler lah. Ngapa tuh? Masa dikasih makan malah teler? Penasaran kan teman-teman? Ya lihat aja nih videonya. Emang dah, siang-siang gini paling cocok ya duduk di balai-balai pinggir kolam sembari ngeliatin ikan-ikan aye ini. Hehehe. Tapi ada yang kurang ini. Lah kopi sama gorengan aye belum datang-datang ini. Mana sih si Atu nih ya? Kalau disuruh emang paling lama bener. Aduh. Sambil nungguin aye kasih makan aye deh ikan-ikan aye ini. Ikan-ikan aye pada makan dah ya. Biar pada gemuk nih. Ntar pan kalau udah gemuk aye langsung goreng apa dibakar kali enaknya ya. Sir, makan banyak. Ayolah itu ya si Blacky. Kagak mau dimakan ini ya. Puasa apa ya? Ayo dong makan. Makan dong. Oh si merah. Ayo makan mari. Kong. Kong. Dari mana sih ini aki-aki ya? Tadi katanya minta bikinin kopi, dicariin kagak ada. Kayaknya tahu nih, biasa ada mojok di kolam ini. Samperin dah ah. Kong. Iya. Mana kopi Kong? Lah ono, udah di atas meja Kong. Lah ngapa kagak dibuang mari? Capek Kong ah. Ah lu matun kalau disuruh, ada aja alasannya. Ya udah nih gantiin Kong nih ngasih makan ikan. Biar pada gemuk ikannya. Taman kalau udah gemuk digoreng. Lu juga yang doyan itu. Ya udah mari, mana makanannya? Lono di sana. Oh, nih makanannya. Lah iya itu. Ya udah kasih makan deh ya. Ih, Kong. Oh, ini kata Kong pan kasih makan biar gemuk ya. Biar cepet ah, ayo kasih makan yang banyak ini mah. Wah, kalau udah gemuk-gemuk makan enak ya. Ayo makanin dah. Ayo goreng, ayo bakar. Emang doyanan ayo deh itu. Ah, kasih makannya seberapa ya? Ini aja dah semuanya aja dah. Aduh, biar cepet gemuk. Kalau udah gemuk enak ini. Wuih, ayo ikan-ikan pada makan dah, biar pada gemuk, biar besok bisa langsung aja goreng. Hehe, enak ini. Tuh, makan deh ya, makan yang banyak. Jangan kagak usah malu-malu. Ayo makan yang banyak. Ah kelamaan dah, mendingan aja guyur aja kan semuanya ya, kan biar cepet gemuk. Ayo makan yang banyak nambah boleh sepuasnya, gratis. Hei, ayo ikan. Astagfirullahaladzim, Atun, ngapa ini ditumplekin semua makanannya? Lah emang ngapa Kong? Lah kata Kong kan biar cepet gemuk. Ya kagak begini juga Tun caranya. Emang ini ikan gelonggongan apa? Udah cepetan angkatin. Aduh ampun dah ikan-ikan aja ini. Aduh mabok dah. Iya dah iya Kong iya. Ayo angkatin semuanya. Ya udah cepetan ya. Aduh pokoknya Kong balik kemari lagi harus udah bersih ya. Udah beres semuanya. Iya Kong iya tenang aja matun mah. Singkong bagaimana sih? Tadi suruh kasih makan ikan nih biar pada gemuk. Nih ikan kan belum pada makan, masih kecil-kecil, suruh diangkat semua. Ah, engkong yang kagak-kagak aja ah, bikin kerjaan aja. Pagi mana Tun? Udah diangkatin semuanya. Beres sama Atun mah Kong. Noh, udah Atun angkatin semuanya. Waduh. Ya ampun Atun, bagaimana urusannya? Maksudnya engkong tuh yang diangkutin makanannya doang. Ngapa sama ikan-ikannya engkong? Aduh Atun, bagaimana sih kalau disuruh kagak pernah bener? Ah, amsyong.